Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmoob teb tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog xov xwm kub ntxhov uas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj hnub 20 lub cuaj hli ntuj 2020 no. Tam sim no ntawm no kuv yog Phim Nyuj Vais Diam, kuv yuav xaiv qhov xov no mus rau ncaj si rau peb cov Hmoob Nyab Laj hais tias muaj kev kub ntxhov loj tshaj plaws nyob rau ntawm Tsheej Muas thiab Meej Muas nkawd, vim rau qhov hais tias ib leeg tsis txaus siab rau ib leeg, sib khib qhov nyiaj los sib khib daim nyiaj daim txiaj los txog rau niaj hnub nim no ces yeej sib cav sib ceg ua hnub ua hmo li. Hnub 20 lub cuaj hli ntuj xyoo 2020 no, pom tau hais tias Meej Muas thiab uas Tsheej Muas nkawd ob nus muag nkawd sib cav tau muaj ceem tshaj plaws, tsis paub hais tias qhov ntawm tus twg yog yeej tus twg yog swb. Hais txog ntawm hais tias Tsheej Muas ces Tsheej Muas kuj tsis hais luaj twg, tab sis ntawm Meej Muas, Meej Muas kuj yeej tu siab kawg nkaus li. Nws yog Hmoob xwb los nws tseem hais lus Nyab Laj cem uas Tsheej Muas huv tib si. Peb yog ib tsoom Hmoob, peb yog ib tsoom Hmoob, kuv xav tias Meej Muas twb yuav hais lus tsab tsib li ntawd. Lwm txhua leej txhua tus yeej paub hais tias Meej Muas yog ib tug neeg ntse tshaj plaws uas nyob rau teb chaws Nyab Laj. Meej Muas hais lus tsab tsib mas yeej meej kawg nkaus li, tab sis tsis paub hais tias nws yog tsob Hmoob twg, hais tias yog xeem Hmoob twg los hais mus tsab tsib rau ub rau no. Yog tias qhov uas Meej Muas khib lawm ces Meej Muas yuav los hais lus tsab tsib cem txhua leej txhua tus zoo ib yam li qhov Meej Muas cov uas YouTube uas Meej Muas tau cem txhua leej txhua tus los mus. Peb cov Hmoob yeej paub hais tias Meej Muas yog ib tug neeg ntse tshaj plaws uas yeej paub lus tsab tsib tshaj plaws, yeej nyob hauv nroog, ces nyob hauv nroog mas yeej yog ib co neeg liam thiab uas qias neeg tshaj plaws. Tsis paub hais tias nws mus kawm txawj kawm ntse qhov twg los. Peb yog ib haiv Hmoob xwb, kuv xav tias kom hais lus Hmoob xwb, tsis tas koj yuav hais lus tsab tsib zoo li ntawm koj Meej Muas plaub dag mus kom zoo. Kuv tus neeg no kuv tsis nyiam ib tug tib neeg hais tias yog Hmoob es yuav los hais lus tsab tsib. Cov hais lus tsab tsib zoo ib yam koj mas ib co neeg uas copy tshaj plaws. Kuv ntxub tus neeg uas twb yog Hmoob lawm es hais mus hais lus tsab tsib. Hais lus tsab tsib zoo li koj, kuv tus neeg kuv tsis tau qhuas tias koj yog ntse no na. Tab sis kuv pom tau hais tias koj li koj tsis yog txoj kev txoj cai, koj xav ua kom rau Nyab Laj saib ces yuav ua nrog Nyab Laj, ho koj rau peb cov Hmoob saib ces los hais lus Hmoob xwb. Cov pog laus thiaj li to taub thiab cov yawg laus thiaj li to taub lawv thiaj pom nyiam yus. Yog hais lus tsab tsib xwb mas tsam koj tsis tau npaum kuv. Kuv tus no hais lus Hmoob yeej meej tshaj plaws, thiab hais lus tsab tsib tsam koj twb tsis tshua meej npaum li kuv thiab na, mas yeej muaj na, plaub dag na, moog zoo na. Ho peb hnub no khaum khaum tawv khaum khaum lub ceg lawm xav ces neeg Tsheej Muas neb mas. Kuv tus neeg no kuv tsis tau xav tias kuv yuav cem koj plaub dag, kuv xav cem coj lus qias neeg uas kuv tsis zoo ib yam li koj. Mob qhov twg kuv cem qhov ntawd, khaum qhov twg kuv khawb qhov ntawd xwb. Hais kuv tsis tau los kuv khawb qhov khawb qhov. Zoo ib yam li koj cem tus ub tus no, saib tus twg yuav nplua nuj thiab tus twg yuav txwm txiaj no ces koj muab rhuav na, peb muaj plaub dag zoo na. Yav tag los kuv tau cem koj mob tshaj plaws, tab sis kuv tsis tau cem koj lub qhov pim qhov qau hais tias mus rau qhov tsis zoo. Kuv twb tsis tau cem koj li ntawd, kuv cem tias plaub dag plaub dag, muab xov xwm yuam kev thiab plaub dag nyob tsev teeb liab los xwb. Koj yog ib tug neeg khib tshaj plaws txog hnub no, yog koj tsis, kuv hais rau koj na, yog hais tias koj tsis block qhov uas YouTube uas koj muab kuv lub ntsej muag tso ntawm qhov uas lub xov tooj es koj ua YouTube ces kuv yeej tsis tso koj tseg no na. Kuv yuav hais tag kom koj txaj muag thiab kom koj ib yam paub me ntsis. Kuv hais li no kuv twb tsis tau muab koj cov duab coj los tso, es koj tsis txaus siab rau qhov twg pub ncaj si rau kuv Phim Nyuj Vais Diam, kuv mam li nrog koj tham. Yog hais tias koj tsis nkawm koj qhov video ntawd mus no ces kuv yuav tsum tawm vuj pliv li no seb koj yuav ntxub mus txog hnub twg, tab sis yuav rhuav koj mus txog hnub twg. Ntawm no kuv yeej chim siab tshaj plaws na. Kuv twb tsis tau los cem koj uas qhov phem qhov zoo, kuv twb tsis tau cem koj qhov qias neeg na, muaj plaub dag na. Ces tsis tau paub thiab, tab sis nag hmo los tias hnub hmo kuv rov saib pom koj qhov video ntawd, kuv xav hais tias koj muab nkawm lawm kuv twb tso tseg, tab sis tseem muaj neeg muab nkawm tuaj rau kuv saib. Kuv yeej tseem npau taws kawg nkaus rau koj qhov koj cem ntsej muag qaum nyuj no na, mloog kom zoo na Meej Muas na. Yog tias kaj ntug nag kis mus yog tias tsis pom zaj koj zaj video uas koj hais rau kuv ntsej muag qaum nyuj ntawd ces kuv tso koj tseg na. Ho yog tias koj tsis tau nkawm mus no, tsis tso koj tseg na. Qhov uas kuv tau cem koj ntsej muag plaub dag qhov ncauj tuab koj ces kuv muab nplog mus ntev na, muab xuav mus ntev lawm na. Yog tias koj qhov koj tsis tshem ces kuv hais rau koj ncaj si rau koj tias kuv yuav cem koj txhua txhua hnub, saib koj yuav cwj txog hnub twg na. Ces ntawm no kuv qhov xov xwm no ces kuv hais li no rau koj, yog koj tau hnov lawm no ces koj cia li xuav mus na, koj tsis xuav tsis txhob tu siab rau kuv na. Yog tias twg hnov lawm los thov pab muab share mus rau uas Maiv Ub ib yuav tau paub ntsis thiab. Ces kuv tsuas los ntsib koj li no xwb na, Maiv Ub Muas na.